Et si l'honneur n'était qu'un autre nom pour la peur? Te voilà sénateur, ta femme au bras, son stola de soie coulant sur ses épaules comme une onde figée, convié, quel mot trompeur, à dîner chez Caligula, dans le palais qui domine le Palatin. Les lampes à huile vacillent et font danser des reflets sur le marbre poli. Les fresques semblent te suivre du regard, avec leurs yeux peints, comme si les murs eux-mêmes respiraient. Dans le triclinium, les plus puissants de Rome s'allongent sur des lits autour de tables basses alourdies de mets venus de toutes les provinces. Tu croises des visages fermés, des bouches jadis bravaches devenues prudentes. Marcus Lepardus ne soutient pas ton regard, ses phalanges blanchissent sur la coupe. Gazinius fixe des loirs au miel comme s'il pouvait bondir du plat et l'emporter. Les conversations sur le blé, la capitation ou les jeux se sont éteintes. Ne reste que l'attente lourde, l'enfance revenue dans le ventre des hommes. Ce frisson de ceux qui guettent l'humeur d'un père capricieux. Un claquement de mains fend le silence, sec comme un os brisé. « Mes chers amis », dit l'empereur d'une voix mielleuse, qui coupe pourtant comme le verre. Ce soir, nous célébrons la souplesse de la vertu romaine. Son sourire s'étale sur son visage comme de l'huile sur l'eau, lisse et inquiétant. Je songe au mariage, aux vœux, à ce qui appartient à qui. Ses yeux bleus balayent la salle avec la méthode d'un chasseur qui choisit sa proie. Dites-moi, sénateur, quel est le lien le plus sacré à Rome? Ta femme serre ta main, l'air s'épaissit comme de l'encens. Flavius s'éclaircit la voix, presque une confession. Le lien conjugal, César. Caligula bondit, la laticlave pourpre de sa toge décrivant un remous. Le mariage. 2 âmes, 2 corps, 2 destins. Il glisse entre les lits, sandales muettes sur le marbre. Mais quand un dieu désire ce qui appartient à un mortel, alors... Les braséros brûlent, et pourtant tu sens le froid. Cassius devient livide. Sa femme Livia, beauté aux yeux sombres et aux cheveux d'ébène, demeure raide comme une statue. Tous savent qu'elle a déjà accroché le regard de l'empereur. Dans les anciens récits, Zeus prenait ce qu'il voulait, Europa, Leda, Io. Les époux n'avaient pas voix au chapitre, psalmodie Caligula, prêtre de sa propre ivresse. Il s'arrête devant le lit de Cassius. Et moi, n'ai-je pas reçu des honneurs divins? Honneur, privilège, appétit. À la fenêtre, Rome bruisse, charrette, chien, vigile. Un monde normal, soudain si loin. Livia, souffle-t-il en tendant la main. Comme chez Auguste, avant qu'elle ne soit sienne, n'était-elle pas à un autre? Le sous-entendu tombe, lourd comme le plomb. Debout, ma chère, que tous admirent la facture des dieux. Le visage de Cassius traverse la colère, le calcul, la défaite en quelques battements. Livia se lève, dignité intacte sur un sol qui se dérobe. Caligula la contourne, acheteur au marché qui palpe un cheval sans le toucher. Quelle nuque, quel reflet. Fortune t'a gâté, Cassius, mais Fortune aime changer de main. Les autres épouses deviennent de marbre. Tu sens la respiration de la tienne se raréfier. Les serviteurs, eux, se sont volatilisés, animaux qui sentent l'orage. J'ai quelque chose à vous montrer, tranche l'empereur, changeant d'humeur comme un ciel d'orage. Des prétoriens émergent des ombres, bronzes ternes, masques impassibles. Avaient-ils toujours été là? Conduisez nos hôtes dans l'aile nouvelle. Le cortège s'ébranle, démarche de funérailles. Tes sandales résonnent sur des mosaïques de dauphins et monstres marins, les bustes des empereurs morts surveillant votre passage. Sur les murs, Apollon poursuit Daphné. Jupiter ruse avec des mortels, des satyres traquent des nymphes, des corps qui, ce soir, sonnent comme un oracle. Devant des portes sculptées de scènes dionysiaques, buveurs titubants, ménades en fureur, le dieu coiffé de pampres, Caligula lève les bras. Voici le cœur véritable de Rome. Les battants cèdent et l'image se grave en toi pour ne plus jamais lâcher. Une salle vaste, colonnes de marbre noir veiné d'or, lits d'ivoire incrustés de pierre, coussins de soie aux teintes vibrantes, bronze torsadé en serpent et lianes. Entre ces couches, parfums, bijoux, objets dont tu ne veux pas deviner la fonction. Mais ce sont les corps qui frappent. Hommes et femmes d'une beauté cruelle, à demi nus, glissent comme des figures filées hors d'une fresque. Certains te sont familiers, filles de patriciens, épouses de chevaliers, fils aux traits fins de sénateurs. Dans leurs yeux,
ce creux de ceux qui savent que résister fait plus mal que céder. Voici le vrai palais du peuple, fanfaronne Caligula. Les grandes familles thésaurisent la beauté comme l'or. Désormais, ressources communes. Un halètement de bête blessée secoue Marcus Aemilius. Sa fille, à peine majeure, mariée depuis 6 mois, est allongée, couverte de bijoux seulement. Elle pleure sans un son. L'empereur poursuit, docte. C'est simple comme un édit fiscal. Chaque séance nourrit le trésor. Les participants sont payés, je ne suis pas un monstre. Et les clients obtiennent ce que l'argent seul ne saurait acheter. La mobilité sociale, la vraie. Un marchand, Lucius Vitellius, rajuste sa toge. Il incline la tête comme après un bon marché. Tu vois, susurre Caligula, savourant ta reconnaissance. Le sang se mélange, l'État prospère, Rome se fortifie. Et si l'on te mettait au pied du mur, sauverais-tu ton honneur ou ta vie? Mais la vertu, nos ancêtres, articule Flavius. La réplique claque. Quels ancêtres? Ceux qui enlevèrent les Sabines? Ceux qui vendirent leurs filles pour des alliances? Ceux qui asservirent à des rois? Rome est bâtie sur la contrainte, j'ai seulement l'honnêteté de l'assumer. Il sourit, presque tendre. Et tout est légal, contrat scellé, dettes rachetées, délits effacés. Certains signent pour un simple non, dit à un dieu. Tu comprends alors que le mal n'est pas l'emportement d'un fou, mais l'architecture froide d'un juriste. Un rire aigu fend l'air. Une femme apparaît, grande, parfaite, drapée de pourpre impériale. Dans ses yeux, une lueur trop fixe. Drusilla. Le masque de Caligula tombe, la bête calculatrice s'efface, ne reste qu'une tendresse tordue. Ma sœur, tes yeux divins ne devraient pas. Comment manquerais-je cela? Répond-elle, miel sur verre brisé. Son regard glisse sur les épouses comme un couteau. Celle-ci, Livia, quelle ossature, quel élevage. Elle tourne autour d'elle, non pas prédatrice, mais froide, inhumaine. Je pense à la mortalité, la beauté fanera. Mieux vaut la consacrer. Les mots qu'elle choisit sacralisent l'innommable. La folie se grime en liturgie. Parle-leur des noces, souffle-t-elle. 2 sourires se tournent vers toi, sans chaleur. Rome aura bientôt une nouvelle Augusta, murmure Caligula, en embrassant trop longtemps les doigts de sa sœur. Ma sœur deviendra mon épouse. Le choc traverse la salle comme un javelot. À Rome, jamais la loi n'a permis cela. La loi l'interdit, tente Lepidus. Je suis la loi, coupe l'empereur. Les dieux épousent leurs sœurs. Le sang doit rester pur. On ne coupe pas un grand cru avec du vinaigre. On ne marie pas des chevaux de race à des mulets. Dans ce blasphème, bien plus que l'inceste, il y a l'idée nue que vous n'êtes que bétail. Et si la pire tyrannie n'était pas la violence, mais l'habitude revêtue de pourpre? Il promet un cérémonial fastueux, des processions, des sacrifices. Déjà, il parle d'agrandir l'établissement. Un lupanar impérial à l'échelle impériale, où vos épouses contribueront. Un ordre sec, musique, vin de Chios. Les lyres grincent, comme si l'air souillait les notes. Des affranchis passent, spectres au regard éteint. Le vin est velours et fiel. Portons un toast au commencement, aux expériences étendues, à l'avenir de Rome sous la guidance divine. Les coupes s'élèvent comme des éméloques. Puis, il déroule le fonctionnement. Service civique, planning, tarifs, rareté, demande spécifique. Face à Cassius, t'as Livia, catégorie premium, des pommettes qui tranchent, parfait pour l'ordre équestre. Livia pâlit jusqu'à la transparence, mais le menton demeure haut. Rome dans les yeux, même en enfer. Dans le couloir, du fer claque. Caligula sourit. Voyons l'ampleur du projet. La visite continue. Bassin de couleurs changeantes, nageurs lents aux gestes trop lisses. Une bibliothèque de registres, noms, dates, descriptions, méticuleuse comme une matrice fiscale. La documentation est essentielle. Rendement, qualité, rémunération, explique-t-il, satisfait comme un architecte devant son plan. D'autres pièces, costumes, masques, miroirs démultipliant la lumière à l'infini, parfums lourds qui collent à l'âme. Le génie, dit-il, c'est d'abolir les barrières, épouse de sénateurs, fille de chevaliers, femme d'affranchis. Ici, décor au service de Rome,
Une démocratie de chair. Drusilla rit, tintement de cloche brisée. Dit plutôt, nous prenons parce que nous pouvons. Le vocabulaire philosophique ne trompe personne. Sous la rhétorique, le fait brut, la puissance prend. Point. Dans l'atrium, la vasque centrale déborde non d'eau, mais de vin chaud, sombre comme des grenats, des pétales y flottent. Une idée de Drusilla, inspirée de Cléopâtre, jubile Caligula. Des silhouettes en robe fluide, chorégraphie ou géométrie sacrée, entonnent un chant ancien, peut-être grec, peut-être plus vieux encore. La coque de la civilisation est fine, le chaos dessous a la vraie force, chuchote l'empereur, hypnotique. Les robes tombent, gestes rituels, décors glissent dans le bain rouge. Le vin transforme, commande Drusilla. Il lave les identités. Caligula se tourne vers vous. Voulez-vous participer? La plupart des sceptiques deviennent fidèles. L'offre pèse comme l'encens. Refuser, c'est périr. Accepter, c'est perdre ce qui ne revient pas. Flavius improvise. Observons d'abord, pour saisir le sens. Sage, sourit l'empereur. Sursis, rien de plus. Des serviteurs arrivent avec des masques, comédie et tragédie, métaux et gemmes. Les masques libèrent, explique Drusilla. Le tien est d'argent, gravé de motifs qui blessent l'œil. Les trous semblent te regarder. Mettez-les, ordonne Caligula. Tu obtempères avec la docilité d'un condamné. Le monde bascule. Couleurs plus vives, sons plus proches, frontières morales plus floues. Le métal a-t-il été drogué? Peu importe. Voilà, vous voyez comme les dieux, jubile l'empereur, masque d'or enlacé de pampres et de serpents. La suite devient un flou de vin, de parfums et d'images que ta pensée refuse de fixer. Les masques avalent la responsabilité, autorisent des gestes que des vies entières avaient retenus. Le temps se dilue. Caligula et Drusilla tournent comme deux yeux du cyclone, transformant chacun en moins et plus qu'humain. Quand enfin tu reviens au triclinium, l'ordre des lits a fondu en un enchevêtrement de corps et d'étoffes. Ta femme est à tes côtés, masquée, diminuée, comme si la nuit avait taillé dedans. Ses yeux ne te reconnaissent pas. Magnifique, n'est-ce pas? Drusilla est là, fantôme pourpre, son masque relevé, visage pâle dans la lampe. La civilisation fond à la bonne température, comme la cire. Regarde, sénateurs et esclaves mêlés, lois, coutumes, traditions, théâtre. Dessous, toujours le même moteur, désir et force. Tu bredouilles une objection, elle la casse d'un rire net. Regarde enfin. Autour, des gens que tu connais jouent l'impensable, identité dissoute dans l'acide de la vision impériale. Les noces seront proches, ces réunions deviendront fonction d'État, la participation, la condition de la faveur. L'ancienne Rome mourra, quelque chose d'honnête prendra sa place. Si la honte devient uniforme, qui osera encore la nommer? La nuit coule, si c'est encore la nuit. Des serviteurs fantômes apportent du vin, retirent des lambeaux de dignité. La musique glisse vers quelque chose de plus ancien. Tu penses aux fables de tyrans, si lointaines quand on les raconte, si immédiates quand on les vit. À un moment, le masque n'est plus sur ton visage. L'as-tu ôté? Quelqu'un l'a-t-il fait? Et l'aube, sale après l'or des lampes, entre par les hautes fenêtres. Les taches de vin ressemblent à du sang séché, les visages sont ceux d'inconnus. Il est temps, lance gaiement Caligula, maître de maison qui clôt sa soirée. Les affaires reprennent. Nous nous reverrons très vite. Les sénateurs se rhabillent, rassemblent des restes de dignité, mais la cassure ne se coupe pas. La main de ta femme sur ton bras est légère, absente. Ne fais pas cette mine, susurre l'empereur à ton épaule, doigt posé comme une promesse. On s'habitue. L'alternative est pénible. Et puis, ce qui se passe au palais reste au palais. Non par loyauté, mais parce qu'avouer exigerait de vous avouer. La vérité s'abat. Nul recours sans auto-accusation. Nulle fuite sans trahison de tout ce qui t'attache. Le retour au petit matin a la consistance d'un rêve cassé. Rome ne semble pas changer. Les marchands montent leurs tréteaux. Les esclaves portent l'eau. La fumée des fours dessine le jour. Mais tu marches comme un spectre dans ta propre ville. 3 jours passent,
brume de vin et de souvenirs. Au Sénat, des hommes évitent vos yeux. Les débats sur le blé et la dîme reprennent, mais sous chaque phrase grouille la certitude que la loi n'est qu'un voile qui se déchire en une nuit. Au 4e matin, un rouleau scellé au nom grec de l'empereur arrive. Turon la cire, invitation à une cérémonie privée, annonce de l'union divine avec Drusilla, désormais Diva, Drusilla Panthea. Détail du rituel, robe blanche de purification, 9e heure propice, jeûne et ablution, lavant les loyautés anciennes. Ta femme lit, souffle court, nous ne pouvons pas y aller. Mais tu sais que refuser, c'est choisir la mort. Le palais métamorphosé étincelle, un autel de marbre blanc veiné d'or, encens dans des aigles de bronze, toge blanche, stolae brodée, un cortège funèbre déguisé en fête. Caligula porte un pourpre si profond qu'il paraît noir. Drusilla a des reflets d'étoiles, couronnés de lauriers et de myrte. Ce n'est pas un mariage romain, mais un syncrétisme ancien. Égypte et Grèce mêlés au culte impérial. Ce soir, vous serez témoins d'histoires cosmiques, résonne Caligula. Les vœux invoquent Zeus et Héra, Osiris et Isis. La salle se fige, prise entre l'effroi et le réflexe de survie. Drusilla explique d'une voix d'outre-monde. Les dieux épousent leurs sœurs pour préserver le sang. Les mortels disent contre nature à ce qu'ils ne comprennent pas. Ce soir, l'entendement s'élargit. Puis tombe le décret. Un parchemin au sceau sénatorial que personne n'a voté. Désormais, tout revenu tiré du commerce des corps sera taxé au profit de l'Empire. Non seulement les professionnels, mais quiconque reçoit compensation pour l'affection physique. Le sens t'écrase. Légaliser ne suffisait pas. Il faut obliger, fiscaliser, transformer chaque foyer en filiale du trésor. Il précise la dîme, un 12e, des greffiers aux lieux appropriés. Meius Regulus, jadis humilié, serre les dents. L'humiliation devient système. Le banquet de noces vous reconduit dans l'aile infâme, mais déployé comme une administration modèle. Pages enlivrées, registres, calculs. Des matrones et des jeunes libres exposés. L'expression de ceux qui ont appris que la dignité coûte trop cher. Tu reconnais des visages, des fils aussi, d'une beauté qui désarme les catégories. Caligula, coupe en main, contemple son empire de vices comme un problème résolu. Le désir est comme l'eau. Il trouve son niveau. Rome a toujours su rentabiliser ses ressources. Il montre la fille d'Emilius, près d'un greffier, évaluée par un marchand venu d'Asie. 600 000 sesterces de dette. L'ancienne solution. Esclavage. Peut-être la mort. Ici, tout le monde gagne. Le greffier note le prélèvement impérial sans lever les yeux. La dégradation n'est qu'un autre nom de la transformation, ajoute l'empereur. Nommer les choses suffit-il à les rendre supportables? La dernière station est le temple privé, statue de Drusilla drapée d'or et de pourpre, marbre presque vivant, peut-être moulé sur son corps. Diva Drusilla Panthea, proclame Caligula, prêtre de sa sœur épouse. Le rite mêle gestes romains et formules grecques et égyptiennes. L'Assemblée, contrainte, encense ce contre quoi la République s'était jadis dressée. Demain, expansion. Nouveau lieu, de vrais temples, chaque quartier ses services impériaux. Le plaisir ne sera plus permis, il sera requis. À l'aube, la boulangère te salue comme d'habitude, mais tu te surprends à calculer la taxe sur son sourire. La fille du poissonnier porte soudain le poids d'une obligation possible. Ta femme se tait. Elle n'est pas brisée, seulement changée, comme si l'axe du monde avait pivoté sous ses pieds. 3 jours encore, et te voilà convoqué pour une séance de travail. Dans le palais, des bureaux, scribes qui comptent l'impôt du commerce charnel, architectes qui tracent des plans de temples lupanards, juristes qui rédigent des contrats transformant des citoyens en actifs impériaux. Ce qui glace, c'est la méthode. Chaque lien, chaque échange, chaque foyer devient ligne comptable. Le soir, au lit, ta femme murmure « Te souviens-tu de Tarquin et de Lucrèce ? Son viol fit tomber les rois et naître la République. » Tu hoches la tête. Le motif se répète. La tyrannie enfante la résistance. Mais aujourd'hui, la tyrannie n'est plus un crime isolé. C'est la domestication du désir, arme d'État. « Combien de temps ?» demande-t-elle.
Tu penses aux regards fuyants, aux alliances fragiles, aux légions dont ils tentent l'allégeance en traitant les familles comme du butin. Pas longtemps, souffles-tu, sans savoir si tu parles du règne de Caligula ou de la survie de Rome. Jusqu'où un peuple peut-il plier avant de rompre? Dehors, Rome s'endort mal, rêve d'un futur où des dieux arpentent les rues et où l'obligation porte le masque du plaisir. La vieille République est morte, non par fer étranger ni par guerre civile, mais par l'application méthodique de la volonté impériale dans la chambre à coucher des citoyens. Demain apportera d'autres humiliations, d'autres formulaires, d'autres autels. Pourtant, dans l'obscurité partagée, tu sers ce qui ne se taxe pas encore. Une résistance muette, le refus de laisser l'abomination devenir normale. Ce n'est peut-être pas assez pour sauver Rome, c'est tout ce qui te reste. Et parfois, dans l'histoire, ce presque rien ouvre la brèche par où passe l'aube.